Hong ei. Ina, Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20na. Ina, media ten suak thei le zong suaksak un la maw taw. A Lai Siangtho a lem thei ten zong lem ina. Bina a tawpna lam. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20 maw. Hih tungtawn ina kipna le bang ci ta tuni a pen. Kipna le mavanna maw. Kip mavang. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tua ciangin zingsangin amaute tho baihin Tekoa gamlakah a paikhia uh hi. Amaute a paikhiat laitakin Jehoshaphat dingin, Judah gam le Jerusalem a tengte aw, ka thugen za un. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh note na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un. Tua hileh na mavang ding uh hi, a ci hi. Amen. Khatvei a tawpna gual lam, bi lam simkhawm lai ni ei. Ka thugen za un cihna pan khat, nih, thum. Ka thugen za un. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh note na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un. Tua hileh na mavang ding uh hi, a ci hi. Kipna le mavanna a deih khempeuh in khatvei khut beng ziahziah in Pasian kammal kipsak khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Mite muhna kip mahmah bang napi cin, na sungah kipna om lo, secure-na om lo, lau khinkhian, patau khinkhian cih nuntakna pen Topa hong deihsak nuntakna hi lo hi. Halleluiah. Mite in hih nu peuh, hih pa peuh bang hi lel ding hiam ci napi in, nang bel na up pen Pasian hi mawk ahih manin. Halleluiah. Nang pen zu khawng tawh hong kikhem hanga cikmah hun a hong kikhem zo nawn ding hi lo. Bang hang hiam cih leh na up pa muanhuai luai ven. Israel mite Jerusalem a tengte ka thugen za sin vua ci-in ah kumpi Jehoshaphat kiko in, a galte uh tam lua kisa, amau tha tawh a zawh vet loh dingte uh amau a susia dingin ah dim muaimuai in ah pai uh a, tua bang galte mai-ah kigen kammal hi mawk hi, ute naute. Denin Parliament zong hong gen kha mate, amaute phatna hong gen hi. Ina, nuam a sak mahmah laitak uh a kigen kammal hi lo a, a cihmawh mahmah laitak uh hua tenga teng hong tung bei mawk leh hong zial mang ding, i vekpi in maimang ding cih leitung lam panin leitung mit tawh a et uh tak ciang tua bang dinmun a tuah laitak uh hi a, ahi zong hih kumpipa thupi sa ing. Halleluiah. Makai hihna zo sa ing. Amen. Bang hiam cih leh aman Pasian en gige mawk hi ven. Galkapte hoihtak training ve uh a, na thaute uh man ve uh, na lumte uh man ve uh a, na teite uh ta thiam ci lo in ah bang ci ei ta? Jerusalem a mite, ka thugen hoihtakin na za un. Topa um un. Bang ci? Tua hi leh na kip ding uh hi. A Lai Siangtho a context lian tawh a gen hi leng, hua i gamla dinga hong paite, hua hong susia dinga hong paite peuhmah in Pasian i upna ka le hong khinkhia zo ngiat lo ding hi a ci hi ve. Halleluiah. Kip ding hi ngiat. A pu a pa khang pan Abraham, Isaac, Jacob tungtawna Topan a piak leitang, Egypt gam panin ah, saltanna panin ah a kamciam gam a zuansakin a tunsak tektekna leitang tungah kip ding. Bangci ciang kip ding? Tua mun a tunpihpa Pasian a muan tak ciang. Halleluiah. I pianthakna pen guai, i pianthakna pen Jesu san hang bek hi. Halleluiah. Sia, halleluiah, sum hong pai tak ciangin ah kitel takin ah hong gen zel in ah, pianthakna i cih pen nambat khatna dinmun kilaihna hi. Dinmun kilaihna hi. Dinmun koici kilaih hiam cih leh Pasian hong muhna panin ah mimawh kim lai midikin Pasian mu. Halleluiah. Pasian muhna panin ah ka mi hi kei uh teh hong kicihna leitang tung tektek ah keima mite hi uh teh cihna na ngah ding uh hong ci ahi ve. Halleluiah. Ei seppa lo, hong teelpa, hong sampa, a tapa sisan tawh hong enpa na i dinmun hong kilaihsak. Nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin tun Jesu san hangin Pasian kiang tung zo. Halleluiah. Khatvei sa khawm sin. Nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin khualmi zong hi lo, Pasian innkuanpih khat ka hi ta. Halleluiah. Pianthakna i cih pen nam khat a i dinmun a kilaih hi. Namdang pan Pasian nam, Pasian ta lo pan Pasian ta cihna zang ahi hang. Halleluiah. Mimawh pan midik cih a ngah sinsen hi hang a. Tua khit tak ciangin ah kihhuaina, muh theih, mawhbanna panin ah, Pasian hong muhna panin ah, a namtui a siangtho, paubanna a nei vet lo, mawhbang vet lo a Pasian a tapa sisan tawh Pilate in ah hong mu thei ta hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i dinmun kilamdanna, tuni-in ah Pasian um un, na kip ding uh hi. Kumpi Jehoshaphat in ah hih leitang pen hong pia Pasian hi lo hiam? Pharaoh le a mite lak pan hong honkhia i pu i pa khang panin ah a ban a ban i galte hong zawhsak in ah hih leitang hong pia i Topa hi lo hiam? Amah um ni, tua le kip ding hi hang ci. Halleluiah. Tuni in ah Pasian ta ding a kilawm lopi Pasian ta a ngahte hi hang. Kua hang hiam cih leh dena laisak mah lianpi in hong makaih in ah Jesu Khazih hang hi. Tuuno hang hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i upna i khahsuah loh ding nakpi tak thupi hi. I Lai Siangtho pen up tinten ding pawlkhat om in, a theih a theih ding pawlkhat om a, a zuih a zuih ding pawlkhat om a, a sep a sep ding pawlkhat om a, a thupiak a piak ding pawlkhat om a, a nget ngaungau nget tangtang ding pawlkhat om hi. Topan hong khapilsak ta hen. Tua mangte kuaten khen dimdiam thei ding hiam cih leh, Lai Siangtho hong piak Kha Siangtho tawh a kithuahtuahten bang munte ah sem ziau ding, bang munte ah kuankhia ding, bang munte ah ngen ding, bang munte ah thu pia ding cih pen Kha Siangtho lak ding hi. Amen. Zani Lai Siangtho simna Peter le Johan-te nitaklam nai 3 kim khawngin amau zong lungdamna thu gen ding khawnga pavak ziahziah. Sawltak lian 2na sung, Sawltak lian 1na, 8na sungah Kha Siangtho hong tung dinga, vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem pan Judea, Samaria leimong dongin keima tecite na hi ding uh ci ahih manin, Sawltak lian 2na Kha Siangtho hong kumsuk in ah, nungkal simte lakah Kha Siangtho hong tung tak ciangin ah Peter-te khawng Kha Siangtho hong ngah in, thu hong genin hun hong zangin ah, Peter thugenna tawh mihing 3000 piangthakin suakta hi. Tu zingsang i Bible study-na ah mi bangzah pha ta i ta? Thu um mi 5000 bang pha ta. Halleluiah. Bang kua vangliatna tawh? Jesu min vangliatna tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh hong kalsuan uh tak ciangin ah amau Topan vangsak mahmah. Nambat khatna, nidanga Peter bang pen lau in ah Jesu tawh kisun teh, huate pawl hi teh, ken thei ngei keng ci-a nial pa hi. A zong Kha Siangtho ama tungah hong tungin Kha Siangtho vangliatna a ngah tak ciangin ah a dinmun, a ngaihsutna hong kilaih in hong hang in ah, mate, nasiatakin ah Jesu thu hong gen hi. Jesu thu hong gen hi. Lam khat pan a upna kip hi mawk hi. Halleluiah. A uppa pen bel thei ngei keng cih mawkmawk ding hi nawn kei in ah, na ngaisin vua, Jerusalem-te, Judah mite na ngaisin vua, tua singlamteh tua na thahpa uh ci ahi ve. Zani a i simna sung bangah tua na thahpa uh pen Pasian in ah Khazih dingin bawl khin ta hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lau nawn lo lua kisa, ahihna taktak bang gen. Nidanga huapa lawmte hi ve tawh a kicih bek nangawn a nial pan, tun bel Jesu Khazih hihna taktak a nuntakna tawh teci pang. Bang hang? Sawltak a lian 1 a neu 8na, keima tecite na hi ding uh ci. Tua tecite suah nadinga a sumzian pia hi Kha Siangtho vangliatna tungah tung ta hi ven. Halleluiah. Ute naute, piangthak nuntakna khat sungah Kha Siangtho in bang ci ei, lasakna sungah, Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak umsak thei, bangci bang hiam thei keng. Halleluiah. I pianthak nadingin zong tua Kha Siangtho in ah i mawhna hong kiphawksak in ah, i lungsim hong hei in ah, ei lam pana hoihna kha zong nei kei ta lehang, aw Topa dikna, kei dikna hi mawk mah ve leh ci-in i lungsim ngaihsutna hong hei hi. I thulak zia hong hei in, i thupom zia hong hei hi. Denai cih mah banga nusan bel lungdamna thu, gupkhiatna thu, Jesu sisan hang bek cih kigenna mun pan khangkhia khol lo mai thei. Palem cianga bel Jesu hang bek hi, sisan hang bek hi, upna hanga hehpihna tawh hotkhiatte hi hang, ei thalawh hi lo hi. Efesa lian 2 a neu 8na 9na sua tam veipi kigengen taleh ama ding a la nai lo zong hi mai thei ni dangin. Tuni inah i kizaksak, i kitheisak nuam upna sungah Topa um un, na kip ding uh hi ci. Halleluiah. Vantung gam i ngah nading, gupna i kitel nadingin, tawntung nuntakna i ngah nadingin, i puk loh i hoih loh nadingin i uppa kua hi mawk hiam? Tuni na upna sit kik ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I hoihna hi lo, i phatna hi lo hi. I dikna hi lo hi, mawhna i bawl loh man hi lo hi, thukham i zuih zawh man hi lo a, thukham a zui zo pa, mawhna khat zong a nei lo pa, Jesu tungah nang le kei mawhna kisuan a, Jesu in singlamteh tungah kilhcipin beisak ta ahih manin, thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding uh ci. Halleluiah. Hih thuman thutak len kip tinten um i hih manin i nuntakna kihtak om nawn lo hi. Ken nei kitel teci panna i sak kawmkawmin thei khang mate sih khit ding pen kuan genkhol thei mah dinga cihte pawl om nawn lo hi. Halleluiah. Tua sih khit ding nuntakna i sih khit ciang i thei kei maw, tun nungta lai hi ve hang, kuan gen thei ding cih bang om nawn loin, Johan masa sungah nuntakna a nei lam na hih lam uh na kitel nadingun hih lai a hong at ka hi ci hi ve. Halleluiah. A dam lai sinsen tenah tawntung nuntakna a neih lam a kitel nadingin nungzuipi Johan in lai na khak hi. Tua ahih man tunin i gupkhiatna, hotkhiatna, bang hanga puk zel hoih zel ding, i hoih man kisa kha. Revival hong tungpak, khanlawhna hong tungpakin tua sungah thuman thutak up ding, letkip ding nei lopi-in Sia Na Kap inah a sih ma inah pianthakna thu nasiatakin gen kitelsa mahmah ing mate. Kawl le Taikua tawh genteh inah, maw taw, Taikua palik uniform khawng tawh genteh inah, amah palik puan silh sitset inah paito gei ah mate. A puan bel silh inah a taktak bel amah palik hi lo. Maw taw, a tawpna kithei. Tua khit tak ciang amah zong pawlpi tuamtuam ah na kawn vak ngei tak ciangah mate, a pianna Tauleng khua ah, UPC khawngah zong kituiphum ngei, Tuiphum ah zong kituiphum ngei, AG ah zong kituiphum ngei, RC khawngah zong a vekpi a kimtaka piada khawng nasem kawikawi. Mi hih theih teng zong hih thei. Ai, kamtuam khawng zong pau gawm mai cim, ci mai hi ve aw tawpna. Ai na, lam thei, diang thei, mi hih khempeuh, hih a kici khempeuh ka hih thei mang ci hi ve. Aman tua gentehna pen palik hi lo napin palik puan a silh lenlan tawh genteh hi ve maw. A vekpi a piangthakte dan a hih theih loh khat zong om lo. Piangthakte hih dan a hih theih loh khat zong om lo. A vekpi a kilamdanna om lo. A yang gupngah kitel thei lo. A sungah khamuanna nei thei lo mate. A yang a khatvei buhphal, buhlak lai-a maw taw, buhphal puak kawma lawmpa, a zi thunget nai zongin a zaksa thute na thu gen ahih tak ciangah a laisai gupngahna thu teci oi. A sungah teci a kitel taktak teci a tun tak ciangah pa pipipi a lo vengte lam nga a kap haha kei ci mawk ahi maw. A tel taktak ciang. Tua tak ciang Topan a sih matanin a zong lungdamna thugen dia nakpi tak hong zatsak. I Topan minthanna ngah ta hen. Tuni a i gen nop bel, piangthakte dana i om theih man, thu-um mite banga i om theih man, sawma khat i piak man, mission i piak man, talent men i piak man, Khazih aitawm i piak man, dong uh i piak man, parking i suan man, itna banza i piak mante hanga hotkhiatna a kingah hi lo a. Halleluiah. Jesu Khazih sisan manpha i up tak ciangin ah tawntung nuntakna ngahte hi hang. Khatvei tua sisan manpha khut bengin i upna i kipsak dia guai. Halleluiah, halleluiah. Na upna kua hiam? Na up kua hiam? Topa um un, na kip ding uh hi hong ci ngiat hi. Halleluiah. Khatveivei pawlpi nopci khawng i muh tak ciang, Sen kum thak khawng bang hileh i paipaina munah holiday ciah kilawp zong nuam mate. Ai ngeina khawng, ei inn khawng i tun kik tak cianga i tha khawng zong dah mai thei. I thunget pongmante khawng, ei, kei la hit bang lak peuh khawng Kha Siangtho zong om ngap ding hia zong ci mai thei mate. Zani a palem cih dan a kimumusa teng mah hi zel mate. Ci dingin a mata nel lo lai i tak cianga khat veivei hamsa thei. Ko siate khawng kong din uh tak ciang a heh khawng zong a suak gawp hun om mai thei mate. Sia Lian Bawi zel ma nuai hong ci gawp mai thei. Tuate mihing hihna a om lua hi, om cih tak mah a om hi. Topan telsiamsak ta hen. Om cih tak mah a om. Ahi hangah tuate in hong kipsak maw, kipsak lo? Tuate hong kipsak hi lo a, Topa ah um un, na kip ding uh hing ci ahi ve. Halleluiah. I lawp sung bek khawng a piangthak i kisakte pen i lawpna um kha i cianga, i gamtat hoih zawhna khawng bek i up laitakah i gamtat hoih zawhna um kha ih manin lungdamna thu, sih khamuanna, gupngah kitelna khawng khat veivei a um lo kik zel thei bek hi hang. Gupngah na kitelna taktakah na upna kua hiam? Thuman thutak na tel takpi hiam? You will know the truth, and the truth will set you free, ci ngiat hi. Thuman thutak in nang hong khahkhia ding hi. Tama deia in nang hong khahkhia ding hi. Halleluiah. Leitung lam pan bel mawh hi, dik lo hi, hell khuk tawh kilawm hi ahi ve. A hiang Pasian pen thuman in citak ahih manin ama kiang va zuan, i mawhna va pulak leng hong maisak ding ci zen ve. Halleluiah. Tama deia in bel hong khahkhia. A man deia in bel dena i gen teng, ni nuai tang, thadah peuh mai. Tua no thunget ngen zong thei khang ei. I piak khiatkhia zong a kumin pai ta i, bangmah kilamdang tuan kei ei. Tuate pen mihingte a hi inah a uphuai lo, a uptak lote hi. Ahi zong tua bangah i piakkhiatnate nangawnah, i sepkhiatnate nangawnah i kip nadingin, i kip nadingin up khat neih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa um un. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh note na kip ding uh hi hong ci ngiat hi. Halleluiah. Tua mah bangah tuni biakinn na tun zawhna, na lam zawhna, na dian zawhna zong, bang hangah nang lam zo, bang hangah diang zo, bang hangah biakinn a tung lo mi tampi lah nang tung thei. I Topa hehpihna hang ahi ve. Halleluiah. Na tun zawhna, ka tun zawhna a muang ding hi leng, ka kimuan lo hong nom kha ding, kip lo kha ding hi. Tuni biakinn hong tungsak pen Topa nangma hehpihna hi. Halleluiah. A hehpihna um muang ih manin tuni a Pasian maipha na zonna zong masuan mabanah kip ding hi mawk hi. Halleluiah. Tu zingsang pen thungetna numei li pai ve. Numeite khut bengna pia ziahziah ni ei. Nung nipi ni numei pa lo hi ven. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei ngen ngei kei vang lak leng ihmut khawng suak ngawp ahi ve, ahi na leh mansa mahmah ding. I kingeina sehna i kia le maw? Sermon khawng zong pawlkhatte a dia zaknop mahmah, pawlkhatte a dia bami ton ahi ve. Ahi na leh Pasian kammal zong sim ngei kei vang lak leng a i sim hamsa lua. Uat thu khawng simin Korea ka khawng en leng bel nai cin lam kithei lo mate. Tua pen mihing dan ahi ve. I gen nop in bel tuate tungah i kingak loh ding i cihna hi maw? I feeling tungah i kingak leh ei tha dai Lai Siangtho khin khe pei vo. Peuh sim nawn peuhmah kei un cih hong hi mai ding ahi ve maw? A hiang i kipat cil hamsa hi. Pasian a limlim pen i kipat cil hamsa in a hiang nawkin pai leng aman hong zawhpih hi. Halleluiah. Tapa taimangpa pen vokkuang kia khedap thak kipuak maw kipuak lo? Kipuak lo. A ngaihtakin dong vo. Kipuak maw kipuak lo? Khedap thak kipuak maw kipuak lo? Zungbulh kipuak maw kipuak lo? Puan hoih pen kipuak maw kipuak lo? Ganthau pen va kigawh phei maw kigawh phei lo? Kigawh phei peuhmah lo hi. Kha Siangtho in mi lungsim ei, mawhna hong phawksak thei hi. Mawhna hong phawksak tak ciangin Jesu zot loh phamawh hi. Halleluiah. Tua tak ciangah Hebrew Lai Siangtho sungah Kha Siangtho hong puak hehpihna a nialte a dingin a lampi dang om nawn lo. Topa'n mimal khat kipat thakin hopih ta hen. Na kihotkhiatna na ngah theih nadingin nang la na hanciamciam tawh ngah zo ding ki-um lo napi cin, Kha Siangtho in hong lakin mawh nei na hih lam hong lak napi in, nang tang dingah thuak singlamteh tungah na mawhna khempeuh a pua, na mawh lawh khempeuh hong tawisak Jesu san um dingin lam hong laklak napi, na up kei teitei le bel mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding hiam? Hih a lian mahmah hotkhiatna thu um kei leng mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding ci. Halleluiah. Topa'n mimal khat kimat thakin hopih ta hen. Tua hi tak ciangah ute naute, i kip nading bel, i kip nading bel Kha Siangtho tawh zong kisai mahmah hi. Kha Siangtho in na khempeuh Jesu vantung a kah khit zawh tavuan khempeuh hong la a, i mawhna hong lakin, i cin lohna hong lakin, i tak lohna hong lak hi. Cing lo tak lo ciang bek tawh khawl ding hi leng bel, check khau khat mana tuaksuk ding maw? Malaysia te bang mate, ka nuntak hang man nei nawn kei, lamet om nawn kei, u nu le pate la hong it nawn kei, ka sanggam u le naute la kuaman hong hopih nawn kei. Facebook sung pan nidangin ka lawhcin lai, ka nopsak lai-in ka Malaysia pai cil khawng nang hopih tam kei mai ven. Tun sum ka khak zawh nawn loh ciang hong unfriend tawh, hong block tawh, hong hopih nuam nawn lo tawh, hong kimuh mawhbawl tawh mi tam lua ta ei. Kuama theih loh kala ama i feeling a muh a zak teng tawh na kinga kha, Pasian tungah kinga lo, Pasian um lo kha ahih manin lungsim neu semsem, neu semsem, neu semsem. A tawpna min bel mi hoih mahmah mu, mi thahat mahmah mu, melhoih mahmah mu, Cidam mahmah mu napi in ama lam pana na neu semsem. Topa upna kiam semsem, amah le amah a kimuhna kitel semsem. A tawpna Judas sia ka zoh bangin ka cidamna zong man nei nawn kei. Hih ka neihsate zong man nei nawn kei. Judas sia ka zoh inah hih mawh nei lo pa hek kha ka hih manin siampite makaite aw hiah dangka 30 hiah om ei, na vekpi un hiah lak kik vo ci mawk ahi ve. Sum nak deih mahmah, nak deih mahmah pan maw a deih loh hun om ahi. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Sum deih deuh dena ken hiah numang tungnote om le teci a pansak sawm hin. Amau nau tawh buai khan cinah sum tampi tak bei a nu le pate kiang khawng ka dawh ding khawng a mate a dam la ang pa ken thupi sa lua e. A zi thupi sa kai ve. Sanman maw. A la pasal ngaihsutna nial het lo a ta teng tawh pai lillit a. Kha khat bang awp deih la kha sum sang lo ding. Tun USA te ka bill tawh cia buai tam peuhmah dei ve maw. Ai na om kei le sum na ngen sin lecin ko zong kitak lo ngei ka bill uh cing lo ci tampi tak om ding ahi ve. Ka cia a gen sia hi lo. Amau zong a neih man zong hi khol lo mai thei. Ang thupi ka sakna a gen kiau nuam hing. Nu le pate dam sunginah thupha i cih pen sum le paite bek hi lo a, lungkimna lungdamna i cihte pen ta inn mawtawte le lawhcin daupai gualzawhna lukhu nelkaite bekah kinga lo inah tua i kipna Jesu sungah kingai zaw hi. Halleluiah. Amau hong pai vengveng inah nu le pate dam sunginah ko sia teng bang hong sam inah lungdam kohna va nei. Kei bang tungno inah a nu le pate mai-ah ka lungdam mahmah. Thu zong a gen thei zong hi lo. Ka lungdam mahmah. Ka nu le ka pa tungah ka ute tawh ka lungdam mahmah. A cih pen thuak zo lo ka khitui tang dadan mawk ahi ve. Ka neu lai in bawlung uk mahmah. Mawza ding zong nei lo. Inn zong nei lo. Tun Topa in thupha hong pia, USA panin a nu a pate kiangah innkuan a tate tawh hawh kik. Sum tampi bei ding, hun tampi tak bei ding cih ka ngaihsut tak ciangin ah ken pen hih pen manpha, mate, manpha sa e maw, manpha sa. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Palemte zong din zingah thai-ah USA tung ding. Ken palemte khit ciang tungnote tawh i ciah khuh phei sawm lian kai ve, a hang in ah i vekpi a gam thumna ut ngeingai vive veng mate. Zing ciang ci lian le ei ciah kithawi lian a suitcase lei lian a, a diang ding vive vekpi a. Ahi zong ute naute, hua tengah na khempeuh a kim hi nai lo hi. Lungnop suahtakna, khamuanna, leitungah khang khat sungah pitina taktak i cih pen i Topa sung bek a om hi. Amen. A mangngilh vet lo ding a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Thupi hi, hih pen maw, thupi hi. Inah, tua ahih manin ah i nuntakna sungah kipna, leitung i hong piak theih loh lungdamna, lungnopna, khamuanna i ngahna. Kumpi Josaphat le a lawmte pen a galvante in lungmuanna pia lo a, kipna zong pia zo lo a, nungkum in ah i crusade lai in ah patung in letsong ngah mate, Josaphat in galkap bangzah nei hiam cih kidotna sungah maw taw, tampi tak a ne ve, patung na phawk lai hia? Gawlgel pan na check pak ahi a. Siam nei na. A galkapte in amah pen daihna pia zo lo, kipna pia zo lo. Tuni in ei teng a ding a tomcik in la pah ni, i cidamna in ah daihna nopna hong pia ding hi kei, ute naute. Tuni a cidam mahmah khat zong nusan cidam ding, tua hau mahmah khat zong zing ciang bem tawh om thei ahi ve leitungah. Tuni a cidam mahmah pen zong den tak ciang bang dinmun tung ding cih kuaman a mah khat om lo hi leitung ahih manin. Tua tak ciang Topa ka kipna hong pia ding pen leitung buppi a uk i Topa mah i muan ding thupi sa hi. Halleluiah. Gupkhiatna ah zong pawlpi tuamtuam i gen dan zong kibang lo kha ding. Pawlpi tuamtuam tampi tak om hang ei. Tuate lakah nang bang na up tak ciang nang kip taktak, bang thuman na theih tak ciang tua in nang hong suaktasak. Halleluiah. Hell khuk tung ding panin a kuan hong suaktasak? Nang bangin ah hong lungdamsak taktak? A mawhkim lai hong diksak, sihna pan hong gumkhia in, nuntak tawntung nong pia, nong itna hi. Bang hi ta palem? Ka puk ciang nong phongto, mah hong nawtsak thei nong itna. Halleluiah. A mawhkim lai piang diksak ahi ve. I mawh nawn loh tak ciang a dik a hong sim hi lo a, a mawh kim laipi mah dinmun thak khat ah hong koih to. Halleluiah. Tua dinmun thak ah hong koih pa i up tak ciangin ah lungdamna thuak, hotkhiatna thuak kip ding hi hang e. Halleluiah. Kua pawl, kua pawl in ah bangbang a gen zong phamawh kei. Tulaitak bang nusian cih khawng hong thang kei mate, sum le pai hat. Ei bul laibu i thoh tak ciang nung leisak lo phamawh. Koi nang bu khat, Pa Khai nang, Pa Sia Piang nang bu khat, upa teng bu khat nung leisak zawh kei uh takin a sum ciang zong ci lo ding hi veng, a na ta kiphumte ve maw. Amau pawlpi pawlkhat mate, a thugente uh lungdamna thu khaici a pa mah hiam thei khang. A hang in ah lungdamna taktak i gen leh a dang a nawk khak lo a nawk hi mai ta maw taw. Laibu hoih mahmah khawng kiprint in ah, khala khawng tawh kiprint in ah, a khawn a hawmhawm khawng om ahi ve tun ciang hun nunung sungah. I tuah thu hi ta hi. Ute naute, a maimai, a hoihhoih mate, a et lawmlawm in ah i nuntakna hong kipsak hi zenzen kei, Topa hang bek a kip hi hang. Halleluiah. I letkip upna hang a kip hi hang. Amen. Tua ahih manin ah hotkhiatna kuamah pawlpi mite a neu pen pan lian pen dongin a puk a hoih lo dingin a tate Topan thupha hong pia ta hen. Ei sepzawhna muan hi lo a, Jesu sep muanna hi. Ei biakpiakna muan hi lo a, Jesu biakpiakna muanna hi. Halleluiah. Tua hi Lai Siangtho sim a nuai lam na simsuk lai lecin uh, biakpiakna puan silhsak a Jehoshaphat in ah galkapte lum le tei, thauvui thautangte mai-ah a phat ding worship team-te koih a, tuate in biakna puan silhin Topa phat uh hi ci. Halleluiah. I biakna puan bang ahi tam? Na biakna puan bang ahi tam tuni? Topa maipha zong dia nong paina ah, Topa tua biakpiakna lui dinga, tua biakpiakna puan a cih bang ahi tam? Thukhun lui lai-in ah biakpiakna lui ding nak uh leh puan silh ahi zongin a tuamtuam nei uh hi. Tuni thukhun thak sung nang le kei a dingin ah biakpiakna i lui ding sial a, biakpiakna puan ding bel hih i coat-te hi masa loin ah, i Zo puante zong hi masa loin, Jesu dikna tawh hong kituamna thuman puanpi hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua thuman puanpi a silhsa, i silh lam kitel a Topa i biakpiak ciang hi ve a nuam mahmah. Topa minthanna ngah ta hen. Khat veivei zan nitak a i kam khauh deuh khawng, zan nitak a i bia dawn sim khawng peuh in ah tuni i biakpiakna ding hong dal thei. Bang hiam cih leh i biakpiakna pen ama tungah kinga lo in ah, i worship pen is all about him. Nang thum neng cia khat zong kihel kei biakpiakna. Tua tak ciang phatna pahtawina biakna khempeuh nang kong pia uh hi. Halleluiah. Mangmuhna sung kicing ciat hi. Nang a pha ngiat lo, nang hoihna hi cia zong kihel lo, tua i biakpiakna i Topa hoihna hi. Halleluiah. I Topa thupitna hi, i Topa sepsa hi. Tua tak ciangah biakpiakna khawng a kuate suakta hiam cih leh, a mawh mailam tam a telte, biakpiakna puan silh takpi ahi lam a telte in suakta tak a phat thei lel mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Biakpiakna puan dingin ah na hoihna teng kikal nawn lo a. Halleluiah. Siampi nam na hihna hong kikal lo a, Levi nam na hihna hong kikal nawn lo a, Jesu Khazih i dikna puanpi silhsate in ah ama kongpi ah lut a, phat a, angtang tak a i Topa pahtawi theite hi hang. Amen. Kumpi Jehoshaphat le a lawmte in tua biakna puante silhin amaute phat ding hong kipat lian uh leh ci hi ve. Halleluiah. Topa in vantung mite sawl ci ve aw. Ute naute, i zawhzawh loh ding natna satna, gal lianpi tampi tak, lametbeina tampi takte innkuan sungah, nupa kal ah hih bang tawh piang thei ding maw, khantawn hih bang tawh kitul zo mawk ding maw, hih bang tawh koi tan tung ding ci-a i lametbeina khempeuh phatna in tuisuaksak thei hi. Halleluiah. Topa min pahtawi ding, phat ding khawng i pai tak ciangin ei hihna, mi hihna zong en kei ni. Zan ni-in ah thungetna sung tawmcik na gen ing mate. Hi na khatvei pawlpi a thangah khat, nungak khat, zum khat hong bang to tak cianga, na worship uh pen tha ngah mahmah, ngai zong mei na mitsak uh pen sang thei keng hong ci-in, mei mitsak ta leh sang thei, sang mitsak ta kei leh a sang thei pawl ka hih tak cianga, a hoih lamah ken na zunsak ahi na. Bang na gen ka hiam cih leh, biakpiakna worship i cih pen it is all about him hi ve aw. I biakpa thupi hi ve aw. Amah a kibia hi ve aw. Pastor-te a kibia hi kei ve aw. Worship makaite a kibia hi kei ve aw. Musician-te a kibia hi kei ve aw. Tua hi tak ciang i biakpa bek i ai hong saih theih nadinga, khat le khat i kisal gega loh nadinga mate, meikhaw kimitsak le zong i suahtak thei ding thupi zaw hi ci ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh worship is all, it's all about him hi ve. Gentehna pak a kei, no lam, no dian khong nawngkai le leng ci mawk leng mate, a sia penpen in ah hiah. No na phat ding lam ni na kithawi lai tawh kei teng pan om ding gega kei ding ah. Mate, Hong en hithiat mawk leng, kei tungah kinga naih lo hang mi tampi tak suakta lo tuam ding hi mawk hi. Tua hi tak ciangah mei a kimitsak khian cih pen leitung lam panah i sep theih a bia mite kha le Pasian kha kizom a, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh, phatna khempeuh, pahtawina khempeuh a ngah ding panah a ngah theih nadinga i sepna hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang nung inah biakpiakna man cih kong sermon sawm a, hun i ngah tak ciangin a gen ni inah, biakpiakna man i cih thukhun thakah bang hi mawk ding mate. Lungsim khempeuh sungkhia i pat theih nading, bang hang mei kimitsak, bang hanga worship team te la taih a mate, zingtung a ai kei le zanin na taih khol kei a, musician ten a bass khawngin, a drum khawngin a timing man mahmah khial vet lo dinga amau a tung pen a biakpiakna uh hi. Topa in musician te thupha hong piaksak ta hen. A hangin a khat in khial le a khialpa tungah music thei pawlkhat in en phei pai cianga a ina le i biakpa kibia nawn lo thei. Amau zong nuamtaka i kha kihual a, tu zingsang i Lai Siangtho simna om mate, lungsim kikhatin thu ngen khawm uh. Halleluiah. Eite lung kihualin i om ciang Kha Siangtho nasep kipan pah. Amaute pen one accord ci, Sawltak Lai Siangtho sawm maw. Thu a up khit tak ciang Kha Siangtho ngah mate, Peter ten thu gen thum mi kibehlap, 3000 pan 5000 kibehlap. Nisimin a innte uh kikhawm a ci lai ve. Kal khat a thum vei kikhop a ning lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho a ngahte, Kha Siangtho a tangte nuntak zia nung inah ka page pan zong tawmcik gen ing mate. Sawltak 1 pan na pan suk inla, 2 na sim suk inla, 3 na sim suk lecin, Kha Siangtho a ngah ma uh, Kha Siangtho a ngah khit uh, Kha Siangtho a ngah khit tak ciang a nuntak zia uh, nisimin amaute innte uh kikhawm a, thuphate kideihsan kipaih ci ai ve. Halleluiah. Dena Sia Thang tan thupha hong pai ziahziah, pulpit tung khawng pan thupha hong kihawm ziahziah le pen bel, Prospera Gospel khawng na ci mawkmawk lo ding inah, sawltakte dan hi ei, Jesu min tawh na la ning ei ci ngiat ding. Halleluiah. Topan na dau hong paisak ta hen. Topan na upna hong kipsak ta hen. Ama sua kip cita kip ding thupha hong pia ta hen. Muvanlai pan ka thahat theih nadingin thupha namcin nong pia ci ai ve. I thahat nadingin lei thupha zong kisam hi ve hang. Amen. Puansilh ding khat zong nei kei ta ngial leng, ka leitung zumna in zo leng ding ngam lo mai kha ding ka hi ve. Muvanlai pan ka thahat theih nadingin thupha namcin nong pia hi ci Late lat pan. Halleluiah. Tua hi tak cianga sawltakte zong amau Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho tang, nuamsa lua kikhawm, thu ngen khawm. Lungsim kihual taka thu ngen khawm a, inn kikhah bilh ta leh Kha Siangtho pai, Jesu mahmah kilang kilak, daihna ngah ta, nopna ngah ta un, mimal khat kimte lawng a neihte uh gawm khawm. Halleluiah. A nei zaw deuhte in khen khawm, a dong hu vua khesuk khawm. Tuni hong kikhawm zo lo, tung pai zo lote, tagahte, cimawhte, beidongte nek le dawn dinga pia. Tuate zong amau omna mun pan Kha Siangtho lawnna na ngah, Topa ompihna na ngah, biakpiakna lunggulh biakinn tung. Amaute in thu ngen khawm. Sawltakte nuntak zia a banban tung se. Amaute pen thupha kideihsak uh a ci ngiat ahi ve. Kipaih ngiat uh hi ci. Halleluiah. Tua khit tak ciang sim suksuk leng Holy Kiss cih khawng zong om ahi ve. I Lai Siangtho sawm maw. Thu um mite pen amau itna tawh kinam uh. Denate a min un na lo unla na nohset un. Na maitai un. Khat le khat na kimaitai un, na dam uh hiam ei kicihte. Ute naute, i Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi. Halleluiah. Na tutna munah na kiangate nang hangin suakta ta hen. Nang hangin suakta ngiat veng aw. Na kisisin vua le na bei na tagahte kiangah. Amen, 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 amen. Pasian tate pen tua dia Topa nong deih ngiat hi. Halleluiah. Na tuntun na paipaina munah na kiangah omte nuamsa ngiat ta hen. Upna nei lote upna kibehlap ta hen. Lametna bei mite lametna thak ngah ta hen. Zu en vai khawng tawh kan neih lohna hang khawng tawh na thumthumten nang hangin a lametna thak nei ngiat ta hen. Halleluiah. Parliament a kum 10 a pianthak khit a nu hong nusia, a pan hong nusia leuleu. Zani teci hong pang ahi ve. Ka pianthak zawh a nuam taktak ka nawk luat om nai kei. Ahi hang a thupi mahmah bel ka kha Topa in lam hi ci ahi ve. Halleluiah. Kha bei khut beng ziazian tua a lam thei kha. Pasian kha muak khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Parliament a gentheihna pen aman a kha a khan nadinga zang. Kote ka leitung ci le sak pumpite un bel teek lam manawh semsem a, ka kha nuntakna un bel no suak semsem ci Paul in. Halleluiah. Pastor sep khawng sawt semsem, ning semsem khawng hi leng a lungkham huai mahmah ding ahi ve. Pasian thu lungdamna thu tangko khawng sawt semsem, ning semsem khawng hi leng a nawngkai mahmah ding. Topa ding kipia semsem nuamsa semsem. Halleluiah. Topa ding kuankhia semsem nuamsa semsem, piakhia semsem nuamsa semsem. Tua pen Topa lampi hi ngiat hi. Topa adinga kisukkhia semsem, man nei semsem. Ka Zoom selpih Sian Nuam, Topan thupha hong pia ta hen. Leitung adinga kizang semsem, man nei lo semsem ahi ve. Topa adinga kizang semsem, manpha semsem. Halleluiah. Mimal ading khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi tua. Halleluiah, halleluiah. Khat veivei pawlpi ading khawng nasem bang kingaihsun kha thei hang a, ko pasate zong Pasian mipi adinga sem peuh i hia le khawng kici kha thei peuh a, Sian Hoih Nu koi a na tai a, zato paipaite khawng pen amau zong phawk den lai tuan lo a khawng peuh ci thei e. Na upna koi tungah kinga, a mi tungah kingasak kenla, na uppa tungah kinga in. Halleluiah. Na Topa Pasian um un, na kip ding uh hi. Hia numangte, nuniangte, nuniangtawngte, kua tengteng thungetna vakvak, na thungetsak mite tungah na kingak le lungdam zong ko zo bek kei nung khat veivei. Lungdam tak e cin lapkip zong pia zo lo kha mai thei, kam mahmah tawh hong ko zo lo thei. Ahi hang nang Topan tua dinga hong sawl, hong zang, na uppa tungah kinga ding Topan thupha hong pia ta hen. Hong sawlpa tungah kinga ding Topan thupha hong pia ta hen. Nu Cin Lek omna, Cin Lek zong tua bangin Topan na sawl zel thei. Nang hanga mi khat suakta, nupa kikhen ding kim lai kikhen lo kik, sangah ngah kik, nopsa kik, inn tung mah tuak ding kim lai tuak lo ahih leh ama tung sese pan bang lamet kul? Topan na lamdang sem khin tai ven. Halleluiah. Bang hang lungkim lo ding? I uppa tungah kinga ding. Halleluiah. Topa um un, na kip ding uh hi. Topa hong zat dan kibang lo. Hia Mangtawng nu le pa bang pen Topan kha sungah bang tana zang hiam ci en kithuah nai khang maw taw. Telpih khang. Ahi hang ei Topan koi mun ciatciat hong zang ci a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Piakhia kial khawng tak cianga an nei lote hong pian amau lungdam ko bek lo. I donghu khawng piakhia nupi makaite Topan a thakin hopih ta hen. Hihte innkuan hihte kipia ngun mahmah napi in biakinn zong tung ngei kei ve aw. Ahih kei leh lungdam na tang zong thei kei ve aw zong om kha mah inteh. Phamawh kei, tunin i seppa en bang hanga sem ci a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. I donghu bang pen sawltakte Kha Siangtho a ngah khit uh tak ciang amau mawk om thei nawn lopi. Mite khualin mite it uh ahih manin biakpiakna lui khawng Pasian innkuan sungah a gilkial tuam om lo ding, i neihsate gawmkhawm ding koi, upate in koi lamah, hih lamah na zek vo ci-in ah upa khawng na sam in ah tua bangin ah a vaihawm uh hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah ZCA pawlpi ah Topa deihna tangtung ta hen. Vantung a deihna kicin mah bangin ZCA pawlpi ah kicing ta hen. Vantung a deihna kicin mah bangin na innkuan sungah kicing ta hen. Vantung a deihna kicin mah bangin nang mahmah tungah kicing ta hen. Khut beng ziahziah in Topa kipsak ni ute naute. Halleluiah, halleluiah. Kei zong ka ki-ap zelna hi tua. Khat veivei kei deihna tangtung le zong ka ut zawk hun tam lua, khat veivei ka nuntakna maw. Ahi hang Topa nang deihna mah tangtung le a tawpna kia ding zong hoih zaw veve. Amen. Ei deihna lampite a kikhak le Topa nang deih lampi kihong ta peuh ve. Topa deihna lampi kihong peuh le a hun lai-in naisak hang a tawpna khum zaw veve hi. Halleluiah. Joseph pen Potiphar zi-in a kaih laitakin a puan nusia in na tai kei leh Prime Minister suak lo kha ding hi. A nial laitakin hamsa mahmah napi in a nial zawh khit tak ciangin ah a nu a pa sanggam le a minamte ading thupha Topan suaksak hi. Halleluiah. Ei piangthakte tuni-in i nial dingte nial lo kha, i taisan dingte taisan lo kha, kingeina seh gawp kha, i nu i pate nangawn ading thupha i suah ding hong hamsa gawp ta. I it mahmah ding kilawmte ding hong hamsa gawp ta. Mate, khat veivei tua bangte ah kidiah cip kha thei hi hang. Tua bang i om le i vekpi a kei a kipan Topa Kha Siangtho tuni a kha thakin hong hopih ta hen. I uppa tua kinga ding hi hang. Halleluiah. A nuai a sim ning, tua tawh khawl lian ni. Ka kamsangte um un. Tua hileh na ma uh vang ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Ka kamsangte sukha kei un a ci pen i Topa hi ve. Kumpi nei lo napi in a kamsangte tua thu lakin ah mipi tampi tak makaih ziauziau ve. Israel-te in kumpi a deih man uh a kumpi amau a nget tawm uh, amau ci le sa deihna, a thungetna uh pen a ci le sa deihna uh tangtungsak sawn kumpi ding hong pian ciang ngen kha uh mate. A tawpna a result hoih kei zaw. Topa bel kumpi nei lo sa zaw na paipihpih khin hi. Halleluiah. A na tonpihpih khin hi. A zawhpih khin a galte uh hi ta leh. A yang khat veivei ei deihna i ultungsak tak ciang Topa deihna bang ahi tam cih kan kha nawn loin i thungetna khawng Topa deihna ding sang ei deihna lam bekbek ah i awn luat tak ciang kiu cih takah kiu i man Topa in hong piak hun om kha ding a, itna Pasian, hehpihna Pasian hi. Ahi zongin Kawlpau in om hi ven maw. A ludaw hi nawn loin, ama deihna hi nawn loin, a khuendaw tawh hong piak bek hi a, a tawpna eimah hamsia zaw hi hang. Topa in a tate a thakin tuni hong hopih kimciat ta hen. Ka kamsangte um un. Bang ci ta, na ma uh vang ding hi. Hih le hih Kumpite nihna sungah i sin ding tam a ciat tam inah, inah a vekin gen man peuhmah kei ni maw. Inah ka kamsangte um in na ma vang ding hi ci napi in, a kamsangte a um lo kumpipa pen galdo dingah a pai leh thal kilawn mawkmawk, amah a kikap zong hi vet lo. A kilawn mawkmawk khat in amah khan tua tawh si lai zang ahi ve. Topa na up kei a leh, Topa tung na kingak kei a leh, Topa kamsangte na up kei leh, nang hong kikap lopi nangawn na sa ding hi ci. Piangthak teng kicih bek zong nang ngai tua na la kei na i tak ciang nang puk nading khop khawng na cing peuh e mate. Sia Lian Bawi khawng kigen sia inah, nang na pawlpi na pastor ihna khat khawng tawh na thuak na mahmah pongmawk, nang a dia tukna khop khawng na cing thei. A kigen sia pan la bangmah na ngaihsun khol lo thei mate. Topan tuni a thakin hopih kik ta hen. Kamsangte um lo sia i tak cianga hih kamsang pan kei a di thu hoih mahmah gen ngei kei ci maw. Kumpi khat om ahi ve, Israelte kumpi maw. Kumpi Jehoshaphat bel Pasian it a i tak ciang nang kamsang 40 valte bel thu kidong khin mah. Ahi zong Pasian mite khat beek om ding hi vaw, thudot ding ci ahi ve. Tua ciang kan uh le Pasian mi khat na om takpi a i tak cianga, tua dot uh tak cianga, mual tung lamah Judah mite tuu bangin a cing nei lo, tuu bang a kikhen Topan hong musak vaw ci lian ahi ve kamsang pan. A kumpipa pen a lungsim pen suang lungtang mah khauh. Ama deih dan a gen ciang up sawm. Aina, ama deih lo dan a i tak ciang up sawm lo. Pulpit pan ang kigen thu kei mah Pasian kammal hi a, i ding thupi a, halleluiah. I thangah dingah thupi masa pen hi lo a, Pasian kammal a i ding thupi sa ing, halleluiah. Pasian kammal a i nak le i thangah lohte zong, zatui kha mahmahte zong i nuntakna hong damsak thei lo maw. Antibiotics a khum mahmah ci om lo ahi ve. A yang virus that hi. Topa minthanna ngah ta hen. Piangthak gupngah kitelsate khat veivei na i sak valval khawngin zong sangpi tak hong tuansak khawng zong nei thei hi. Kei nangawn zong tua dia Topa nang a ding hong zang mai thei ahi ve. Ken ka phawk khak luanga ka kampau khat khong nang na na peuh na sa mahmah thei. A yang kei tungah na kinga kei inla, hih bang ka thuakna Topa nang bang deih cin, Topa maipha na zong lecin, bawlung pen deihtakin lei-ah damcika khesuk leng tawmcik bek tuan ahi ve mate. Na deihtakin khesuk lecin sangpi tak tuan ding hi. Khat veivei i nuntakna sungah kha i sak mahmah, na i sak mahmah thu le la pawlkhat pen lungkiat theih nawn vet loh nadinga Topa in hong sekna hi ve. Halleluiah. Bang hang? Hong zat nopna pen a maimai a hong zang nuam lo ahih tak ciang, a thupi diakte a hong zang nuam ahih tak ciang, hoihtak hong sekna khong zong nei mai thei. Tua ahih manin ah ka kamsangte um un, na kip ding uh hi, hong ci. Hih tengah Ahab, kumpi Ahab in ah Mikaia i thugen um nuam lo ahih manin ah galsim dingah pai teitei ahi ve. Pai ken, pai ken a kici ahi ve. Pai teitei ahih manin amah a kikap lopi thal kilawn, thal a kilawn ziau khat in, banga i Lai Siangtho kicing mahmah in, ei a khiatna bang thei kei dek zawzen. A awmdal kikal mate, a galdal thep lek ci ahi ve. Lai Siangtho sungah galdal thep lek ci-in ah galdal pen kithuap kei ven maw. Hih lam pan kha lo in ah sawi khak hi kha ding ahi ve. A kikal kha tektek in ah galdal le galdal kikal kha in ah a awm sungah lut mawk e. Tua tawh si. A kapten zong amah a kap ahih lam a thei lo ding. Bang hang? Bang hang ama vang lo? Ka kamsangte um in na ma vang ding hi cih kammal aman um lo kha mawk hi. Tua hi leh tuni ni tawp nadingin ah, ute naute, ka kamsangte, thusuang neite bek maw leh, tuni in ah tuate bek zong a ci khang. I Lai Siangtho bu 66 le bu 6 pen kamsangte tungtawn Topa in hong piak hi a, halleluiah. A kammal Topa in a lai, hih Lai Siangtho pen i kukana om lo a, Buddhate kiang pan i kukai loin, Muslimte kiang i kukai lo a, Pasian mite tungah Pasian in teltakin na pia a, tua pen lai-ah hong ki-record khia hi mawk hi. Halleluiah. Ka kamsangte um un a cih tak ciang nambat khatna bang gen nuam hiam cih leh, Pasian kammal a kamsangte tungtawnah i ngah hih Pasian kammal um in na ma vang ding hi. Halleluiah. Min bang gen thupi masa kei. Tun tak ciang mipil khat, misiam khat bang gen a le cih kisei uansa mahmah in. Ken bel Pasian kammal in bang gen cih sei uansa zaw ing. Halleluiah. Nupa vai khong bangah mate, numei lutan pasal hi a, pasal lutan Khazih hi. Nupa vai laibu at tampi takin ah, Khristian lo ahih leh tamveipi tak at dan a style hong khel to kha ding a. Ahi hang a ei a dia kikhel thei vet lo khat, a laibu kawm kikhel in teh, a subject kikhel, a gen dan kikhel phial ta leh a kikhel thei vet lo khat bel, numei lutan pasal, pasal lutan Khazih cih pen innkuan lam nading a Jesu, Topa in a zat ngiat. Ka kammal um un. Ka kamsangte, a kamsangte um un. Bangci, na mauvang ding hi. Nu le pa zahtak un, na daupai ding hi, na lawhcing ding hi. A kammal a um lote nangawn a daupai a lawhcing tampi tak mu ci hi ve maw? Kawlte in vai kuan ding nangawn ci a nu le pate sih khu ngaungau. Ei pawl i nu le paten amau u ham khin pipi khawng, a taw khawng pan kisat vanvan thei mate. Ei pawl sat ding le i ban kikim tai a ci ding te maw? Khoih nawn vet kei uh. Thuak zo kei ni te, nute khawng a sawn pai ziau khawng om thei ve. Te kimkim ci a sawn pai ziau khawng om thei ve. Pasian kammal lamlam diangdiang uh, kha sua kidiahdiah napi in, hih kamsangte thugen i up kei leh i mauvang lo ding hi. Topa in a thakin hong telsiamsak ta hen. Ka kamsangte um un, na mauvang ding ci hi. Tuni in nambat khatna kamsangte tungtawn pan a i ngah Pasian kammal um ni. Tua mah bang kamsangte thukhun thak sungah kamsang i cih pen Topa in thu a lah ngiat zong om ding a, tu hun cianga mate thu kong nget tak cianga in ah Topa in nang a dia hong lahsak pawlkhat zong om ding hi. Tua mah banga ko pastorte banga, evangelistte banga, Pasian kammal a pulakte zong i Lai Siangtho thukhun thakah kamsang cih man zong a kiatna prophet ahi na. Tua hi ta prophetic message cih khawng, Prophet TB Joshua cih khawng ahi zong, apostle cih ahi zong a tuamtuam amau min kipia uh a. Tuni in ah nang a dingin Pasian kammal hih lai mun panin ah hong pulak khat pen kamsang bangin mu thei lecin zong, a gente Pasian kammal ahih nak leh bangci ding, na mauvang ding hi mawk hi. Halleluiah. Topa in mimal khat in thupha hong pia ta hen. I Topa sungah i upna sungah kip tinten ding. Mi tampite zakin na pulaksa Pasian nangmah hong hotkhiatna thu kiptakin len kipin hong ci hi. Kiptakin i let ding. Note pen, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. I kizopna hoihtak kiptak len ding. Kei tawh nong kizop paisuak nak uh leh gah tampi na gah ding hong ci hi ve. Halleluiah. I kizopna sit ngei lopi in a gah lam bekbek focus leng zong seih piat baih mahmah. Tu tanvei cih khawng mate kipiakhia, kikuan kisemkhia, a gah mahmah muh ding om lo kici mai thei. Tuni in tuate sa thupi zaw pen, kei lenggui ka hi a, note pen a hiang hong ci. Kei tawh nong kizop paisuak uh leh hong ci ahih manin gah tampi gah nading pen amah tawh kizopna hi. Halleluiah. Amah tawh kizopna pen nisim thungetna hi a, nisim a kammal simna hi a, a kamsangte i thumanna hi. Halleluiah. Ka kamsangte thu mang un, na mauvang ding hi. Hih thukham laibu na kam pan kipelh ngei lo ding a, sun le zanin, halleluiah, na tu a na ding zongin, lam na pai zongin, ute naute, i lupkawm nangawnin tu zingsang a sermon khat ka ngaih thupi ka sak mahmah. A lup ciang amah khang lo in tho pah lo dan ahi ve, tho pah lo. Topa tungah, Topa tuni nuntak khuan nong piak lungdam mahmah ing. Na hehpihna hang hi ka cih matan ka lupna pan ka tho vet kei a ci pastor khat a sermon za ka hi ve. Oh. Lum hithiatsa in zong Topa thu kilungngai thei hi. Halleluiah. A kamsangte i hong gen Pasian kammalte lungngai thei hi. Hih thukham laibu sung pan na nuntak na gamtat theih nadingin sun le zanin bang ci ta, na ngaihsunsun ding ci hi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciang Lai Siangtho simpak nusia ziau cih bang hi lo a, i paipaina munah i cycle hawl kawmin, i mawtaw hawl kawmin, i kuangsawp kawm mahin Topa tawh kizom a, ama kammalte mah lungngai, a kamciamte lungngai a, amah i upnate update zel a, i mailam a ding hong gelsaknate i phawk theih ding nakpi tak thupi hi. Tun tak ciangin a lawp zuahzuahna mun cih bek kithupisak mahmah in, a thupi lo hi lo hi. I thalak nading hoih hi. Revival ding hoih lua hi. Ahi zongin biakinn pan ciah leng i upna koi lam tung kithei nawn lo pahpah hi. Tua bang lo dingin pawlmite Topan thu hong pia ta hen. Na upna pen hih a taktak a biakinn sungah i vekpi a ki-um ahi lel veleh. Biakinn sungah hoih lo kua om mate. Biakinn sung taktak zetna zong tung lo khol sam lo ahi ve. I upna pen bang ciang kizang ding hi ta. I lamet khawng bei tak ciang, Late lat panah ka lamet ding bangmah om nawn kei ka cih hun nangawnin ka upna mah ka len cinten hi ci hi ve. Halleluiah. I let cinten ding upna i neihna leh puk lo ding, hoih lo ding. Kip ding hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian um un. Topa na Pasian um un. Tua hileh note na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un. Tua hileh na mavang ding uh hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I hun deihsang sawt dektak ei guai, dingto ni ei. Nang na ki-ap mah in maw, na tut na dinna mun na ki-ap inla, Topa sepnate na lungngai kik in. Ei sepna muang loin Topa sepna a muangte hi hang. Ei hihna muang loin Topa hihna a muangte hi hang. Tua pen i kip nading na hi gige maw, tua i kip nading na hi gige hi. Tuni in ah i nek khop ding khomun le lenggah tui pen nang le kei a dingin singlamteh tungah balzanna thuak in ah a pumpi tawh hong kipia, samsiatna khempeuh pua in, mawhna khempeuh pua in ah Jesu hong sepsakna i phawk kik nading hi. Amah um leng kip ding hi hang. Bangmah in hong nawngkaisak zo lo ding hi. La khat sa ni. La i sak sungin ah upate in ah khomun le lenggah tui hong hawm ding uh a, Topa Kha Siangtho hun tomno cik bekbek, minit 10 sung bekbek na pia lai in. Nekkhawm nekna tungtawnin i Topa nang kiang hong hawh ding a, na upna hong kipsak ding a, na upna hong khangsak ding a, hong ompihna hong kilangsak ding hi. Nangmah Kha Siangtho mun tawm vei pia ni. I Topa aw ngai khawm ni. I Topa in hopih ding hi. Ama thuaknate, ama kipiakkhiatnate. Amen. Halleluiah. I Topa Jesu hong thuaksaknate lungngai khawmin Kha Siangtho mun pia ni. Topa hopihna thak ngah ding hi hang. Topa thapiak thakna khat ngah ding hi hang. Topa Jesu in vanto khawm nusia in, ithuai lo, ngaihbang lo, mawhbang, kihhuai nang le kei a dingin leitungah hong pai-in i kihhuaina, i mawhna khempeuh ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah pua-in, a pumpi kibalzan, a luzang pan a khepi muk dong liamma tawh kidimin a sisan khempeuh hong bawkhia in, nang le kei hong tankhia, nuntak tawntungna hong pia in, aman tuni nang le kei hih nekkhawm i zatna tungtawn hong hopih hi. Nang a dingin ken hih zahta thuak ka hih leh, nang kei a ding bangteng na nusia mah hiam? Leitung ci le sa deihna, khamtheih guihtheih zu le sate ip lahlah lai ding na hi hiam? Kong itna na tel loh man ahi ve, ci-in ah Topa in hong hopih ahi. Na ci le sa deihna tangtung tungsak lai ding maw? Ken ka nuntakna buppi hong pia hi ven. Na gimna tawlnate bangtan nang sausa lua ta maw? Na piakkhiatte tamsa lua ta maw? Na nuntakna kei a ding nong kipiakte na lungkim takpi mah ding hiam? Innah nong ciah tak ciang, tuni ka thuaknate khatvei lungngai kik inla, phawk kik inla, dingto kik inla, thasan kik inla, pai kik in, ci-in ah Topa in eite hong hopihna ahi hi. Mimal khat kim i zat ding khuamun le lenggah tuite tungtawnin upna neu mite Topa in upna hong kicingsak ta hen. Amen. A liam mite Topa in hong damsak ta hen. Amen. Thazawm mite Topa in thakhauhsak ta hen. Amen. Natna satna nei mite Topa in lungsim kha pumpi damna kicing hong ngahsak ta hen. Amen. Topa lungdam ung, nong kamvai kha khuamun le lenggah tui zang ding ka hih manun, hih bangin ka zat uh tak ciangin ah na sisan hanga thuphate, na thuakna, na liamma hanga thuphate a ngahkhawm ka hihna uh ka zat kawmkawm mah un hong telsak, hong phawksak inla, teci hong thu ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pia in, lungdam takin ah nong kamvai kha ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in a khomun hong khawm in, a hong masasa in balkham ding hang a, nang le kei a dingin a kibalkham i Topa pumpi i phawkna in ah zangkhawm ding hi hang. Note mawhna khelhna tang dingin ka ta sisan bok khin ta ing. Zuau gen ngei keng, tawntung nuntakna note a dingin kong piaksa mah hi, ci-in ah Topa tuni mimal khat kim a thakin hong hopih dingin ka lamen hi. Na upna len kip in, ama sepna um in na kip ding hi. Tuni-in i dawn ding lenggah tui a tawntunga kimang paisuak ding biakpiakna kiluina, i Pa lungkimna, lungdamna, nuntak tawntungna i ngahna, i kisak theihna sisan manpha hi. I vekpi in hong khawm in ah Topa Jesu sisan phawk kawm in zang khawm ding hi hang. Lungdam kohna la hisak ding hang a, ki-apna la hisak ding hang a, tua khit tak ciangin ah lungdam kohna hunte mansak ni. Dawi gam i Topa in hopih. Hih la tungtawnin i nuntakna i kikhumpa a ding khatvei a thakin ki-ap ni. siat hi. Topa nang a dingin ka nuntakna zing lopi tak lopi mah na hong suan ing. Na minthan nadingin na hong sang ing. Ka luzang pan ka khebung tawh na sisan manpha tawh nong leisa hi. Nang a hi ing, na deih bangin hong sang in. Ukna hong lamin tha hong kuan in. I kiamna laisak ni. Halleluiah, amen. Kong pia khol zo a manpha pi kei nong piak bang ahi. Kong pia khol zo a manpha pi, halleluiah, amen. Lei zong ding hi lo Topa. Kei nong piak bang ahi. Topa lungdam ung. Singlamteh tungah ko a dingin sepbeh ding om nawn lo, uk dingin ah na khempeuh a zo khin Jesu aw, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Nang kong um uh hi. Amen. Na nasepna ka um uh hi. Amen. Na sisan manpha ka um uh hi. Amen. Na liamma hong damna ka um uh hi. Amen. Na zawngkalna hong hauhna ka um uh hi. Amen. Tunin na ta mimal khat kim nangmah upna sungah hong kip hong khosak ta in. Amen. Na kammal Lai Siangtho, na thuman, na thutakte umin muangin a lawhcing a daupai a gualzo na ta mimal khat kim hong hisak ta in. Amen. Ko ci le sa deihna hi loin nangma deihna mimal khat kim tungah hong tangtungsak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi tawntung ta hen. Tuni a kisa a kigen thu le late mimal khat kimte sungah khaici bangin kituhin hong pokhia in, hong palhkhia in, hong gahkhia ta hen. Amen. Na min tawh kisemkhia khempeuh hangin ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, tonpihna, lamlahna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Lungdam mahmah ei guai. I nung i mai-ate, i siat i biate len in ah Topa kipai ni.